martangi yang mahita. Ale Tuhan debata mauliate ma didenggan ni basami na mangaleho partikia tuhami laho manangihon hatam nabadiai. Urupi jala pargogoi mahami Tuhan asa takasu jalo hami jala huatu sihami hatam nabadiai. Amin. Horas ma dihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata turpuk jamita dihita di minggu napa 20 hodong Trinitatis imana tersurat di buku Evangelium ni si Markus biddu 12 ayat 20 sahatu ayat 34 tapai hutihu ma di bagasar rohatta songonom ma didok. Na di BG si boto surat sahalak do nasida na masyalusani gabe Roma ibana jumonok dung ditadda denggan ni alus ni Jesus disukum ma ibana. Dia do patik na umangat sian patiki sudena. Dia lusi Jesus ma ibana. Didok ma odo patik na umangat. Tangi homma ale Israel Tuhan sasadasa do Tuhan debatatatai. Jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, sian nasa roham, dohot sian nasa gugum. Ia patik pai dua odo haholongammu do dongami songo dirim patik na umangat sian na duai danga dong. Jadi didok si boto surati ma tu ibana. Tikos didok ko guru. Hobar tu hasitongan. Sada do debata jala danga dong na asing dukon ni ibana. Jala maka holongi ibana sian nasa ate-ate, sian nasa roha, dohot sian nasa gogo, uhut maka holongi dongan songo diri niba, umanga doi sian saluhut aka pelean situtungon nang pelean na asing pe. Dung di bege Jesus patas na maralus nin nama madok ibana. Dang sadia daw ho siya karajaon ni dibata. Ola ni i dangadong be na humroha pa sukus-sukun ibana. Ima sahakna. Huria nahina holongan ni Tuhata songon nataboto nasay laun nai say maralo do horong ni Parisi manang si boto surat tu horong ni Saduse atau Saduki taringot tu poda haporseaon. Alai anggo maralohon Tuhan Yesus sadado nasida. Patardoi sian namasa diturpukon dohot di ayat na dijolona. Dijolon iturpukon dibaritahon nungaro saduse naing maddapoton menjebak Tuhan Yesus marhite-hite persoalan taringot tu haheheo sian namate. Salpui Roma Parisi doho si boto surat mabahen sual na ibaru. Ima taringot tu patik raya. Suku-sukun nasida taringot tu patik raya dipahobar tu poda nasida namangot dolhon. Holan marhite sian pangaradotion dipatik do gabe tigor jolma. Alani i huria nahina holongan ni Tuhata marhite turpuk jamitatta sadarion hobar tu tema ni minggutta maka holongi Tuhan debata dohot dongat jolma pinomat adong matolu si putihatta gabe parsiajaran na alga sia turpuk jamita sadarion ima na parjolo holong tu debata dohot holong tu dongat jolma mangigil hauduhon dohot haporseaon. Dipaingot Jesus si boto surati ia
pati raya jala pati na umangat ima si haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Dibotos surat ido isini patiki. Diboto si boto surat ido patik na umangati. Ima makaholongi debata sian nasa roha dohot sian nasa ate-ate. Hape dang porsea nasida di debata. Maloro nasida pajojorhon nani do ni patiki. Hape dang porsea nasida di Jesus suruan ni debata. Ringgas donasi da pasahato pilihan na tu bagas joro. Hape dang porsea nasida di debata. Alani ima dipaingo Jesus nasida asa makaholongi debata sian nasa ate-ate sian nasa hosa dohot sian nasa roha. Makaholongi debata lapatanna porsea tu debata. Porsea lapatanna uduk jala dan ganggu dihuasoni debata. Di sadetiki adong masada berita nabui mangalehon persiajaran tuhita. So maldo molo dihitaan molo ditikilau tu belian na tua-tua saya dibuat do anak konna. Jadi asa unang ditinggang lasniari anak konnai dipahudul ma di sada bonani pinasa na agak tibo asa merlinggum dak danaki. Hape topuma dibereng amani dak danaki adong ulok di bonani pinasai tongon nai menurbing anak konnai. Tanpa berpikir panjang pitor digora bapak nai ma anak konnai. Bona roho tuson merlojok ko tusoko amang tuson. Olat dido amanai songoni dan pola merpikir si bonai pitor hato do dilojong amanai. Ujung naboha gabi malu ada ibana sian parmaraani dan jari dipargut uluki. Amang inang hurian nahi naholongan ni Tuhatta au marpanukur rasi bonai la marhua au baparo tu si mungkin pitor di parguton uluki do ibana alai ala pitor mangului ibana tu paretta ni bapa nai pitor malua ma ibana sian parmaraani jala songoni mahita hurian nahi naholongan ni Tuhatta sonang do pakilala atta molo uduk hita tu Tuhattai alani i kadana taha holongi debata di ngulutna porsea jala uduk mahita nang Tuhatana. Napaduahon huria nahi naholongan ni Tuhatta molo didok diturpukon haholongi ma debatam doho dongan mujolma napaduahon naing manungguli hita doi laho makaholongi dongan. Diujuni parisi do Tuhan Yesus taringot tu parbinotoan dipatik. Mangihuton pikiran nasida dang diboto Yesus taringot tu patik. Akana marsiajar di perguruan tinggi teologia na di Jerusalem do ubotoi. Marhite suku-suku ni dipataridahon eles ni rohana maradupo Yesus. Aladang diboto nasida dakya Tuhan Yesus marsiajar di perguruan tinggi ni si boto surat di Jerusalem. Di pamerengan nasida parhuta-huta do si Joseph sian Nazaret anak ni tukang hau do Yesus naso marsikola mangihuton nasida danga dong pamotoan ni Yesus parhuta-hutai. Hape dang maol alus ni suku-suku ni di Tuhan Yesus gariada dipaingot jala diajari Tuhan Yesus do nasida asa mulak tu ojahan doho pusa ni patiki dipaingot Tuhan Yesus nasida asa unang malojahu mangapil patik na belgay ay sada do ipolani patik ni debata ima makaholongi debata dohot makaholongi dongat jolma. Molo didok di ayat 30 holongammu do Tuhan debatam sian nasa roham
dohot udutna. Lapatanna danga dong gunana mangapil mangguruhon dohot pajojorhon isini patik dohot ayak na siap bibeli molo dang diulahon pamusatan ni patiki ima holong ni roha. Marhite alus ni Jesusi dialo Jesus dopoda ni parise na madok holan marhite pangaradotio di patikido roha luaon. Marhite alus ni Jesus naing dohononna dang marguna holan uboto patik molo dang diulahon. Da malodo halak parise pajojor hop patiki do patupahon rumang ni akaparetta nasongon ora-ora hape meret sian ojahanna na tertinggal ima holong ni roha. Alani ima amang inang huria nahina holongan ni tuhatta macairikot tasigati ngolutta asa manoktok kita marholong ni roha di debata songoni nang di dongat tajolma ai ido pemusatan ni patik na pinasahat ni debata tuhita. Napatuluhom majala omma na parpudi molo diodolhon turpukot tuhita aholongi debatam doh dongan mujolma paingotok kita doi laho mangulahon lomo ni rohani debata. Dung di alusi Jesus suku-sukun ni parisei di suku Jesus ma parisei dungi di alusi Jesus ma suku-sukun ni parise taringot tu patiki nuaing Jesus ma manukun parise disuliki Jesus nasida taringot tu panadaw nasida di Kristus isero Kristus nena Tuhan Yesus manukun basa suku-suku ni di pasa Tuhan Yesus tu nasida marhite suku-suku ni naing panalnal honon ni Tuhan Yesus tu nasida taringot tu hadirion na di portibion ima hadirion ni Tuhan Yesus songot jolma situtu jala Tuhan situtu marhitei naing pada potonon ni Tuhan Yesus nasida diha hurangan nasida ima nasotoho nasida si botopati doho siradoti pati ai Tuhan Yesus do sileho patiki di jolo nasida jongon jolma situtu jala Tuhan situtu dang ditadda jala dang dihalong-holongi dang ditadda jala dang dihaporsiai nasida Tuhan Yesus do Mesias na pinarbaga-bagai sabali na naing patuduhon ni Yesus paboa na sumurung do ibana siap patiki jala ibana do si palua jolma sian burani patiki apala di Tuhan Yesus do nal-nal terida sahat tuha jolmaon holong ni rohani debata uria nahina holongan ni tuhatta alani i diturpuk jamita sadarion disungguli do tuhita asa tok-tok kita maka holongi debata marhite na mangulahu kolong maka holongi debata lapatan na mangulahon lomo ni rohani debata mangurupi dongan napatut siurupan dakolan maboto definisi ni holong doho penjabaran na alai doho ma tuna mangulahon holongi halak na mangaradoti hata manang patik ni debata ima akan na mangulahon patik ni debata. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan dihatam na badiai na manungguli jala paingotok kami asa manoktok kami di perdalanan ni ngulu namion maka holongi hosian nasa rohanami dohot maka holongi dongan nami jolma marhite-hite na mangulahon na patut tulomo ni roham mangurupi na patut si urupan nami dohot maka holongi na hobar tu napi natikomi dihami asima roham dihami Tuhan. Amin.